Yïn cɔl ŋa? Cɔl Athiëŋ. Athiëŋ Manyak. Athiëŋ Manyak. Yïn ye yïr wën ë ciëën. Ai. Yen kënë Maŋɔl thɛɛr. Thank you. Thank you. Thank you. Adɛ̈ɛ̈r ka ke cɔk cä thïp tuil ke cɔl tuc, en ke leer kek abï guac amiɛk bï cän bï kë cɔl tuil, bï kan thïp, ku ka dɛ̈k acï lëu bï guac ë tɔŋ ɣɔn. Man ë jɛ tɛɛm ë raan töŋ na cï guac en ka këden aguc ë thökden acï be tuk. Cɔk diäär ke jɔ jël de. Go.